א גוטן אווענט, ליל שישי, פרשת חוקת, חק לישראל, אור ליום י א תמוז, די יארצייט פון די הייליגע רבי הערשעלע פון זידיטשויעוו. אוי אין זידיטשויעוו ברענט א פייער, און קיינער קען דאס נישט פארלעשן. די הייליגע זידיטשויעווער, טאמער רעדן מיר שוין מארגן אביסל מער באריכות אין די טאג פון די יארצייט. ביים זוהר טאקע מיר רעדן וועגן דעם, ער איז געווען, מ'האט אים גערופן די שר בית הזוהר, די שר, א play on the word שר בית הסוהר, שר בית הזוהר. אה! ער איז געווען א שטיק פייער, די רבי פון צאנזער רב, און מ'קען אסאך רעדן וועגן דעם, so מ'וועט שוין מארגן רעדן מער באריכות. היינט נאכט וועלן מיר יעצט דורכגיין די 26 פסוקים פון פרשת חוקת פון קאפיטל כ' פסוק ה', 26 פסוקים. היינטיגע שיעור גע sponsored ביי א גוטע חבר רבי אייזיק ברוין. רבי אייזיק ברוין איז א איד, א ידיד, א talented מענטש וואס האט שוין אסאך זאכן געטון אין די וועלט, אסאך אויפגעטון, און א בנן של קדושים, א חשוב'ער הייליגער טאטע, פארברענגט אסאך מיט אים דעם שבת, פאריגע וואך שבת, אין ליבערטי. אין ליבערטי האט ער א הערליכע compound פון beautiful הייזער דארטן וואס ער פארדינגט, און דארט די דירה ווי איך בין איינגעשטאנען, דאס הייסט די הויז וואס ער האט געגעבן פאר מיך דארטן, קען מען אריינלייגן פופצן זעכצן מענטשן דארטן. beautiful שיינע ברייטע הויז, הערליכע grounds, מיט א עקסטערע אויפגעבויטע גאראזש ווי ס'איז געווען א pool table מיט א דאס פאר די קינדער, און א גרויסע ריזיגע living room, און א פיינע ברייטע אלעס צוגעשטעלט שיין דארטן. און איך האב אים געפרעגט צו איך מעג עס מודיע זיין פארן עולם, זאגט ער יא אדרבה פארוואס נישט, so מ'וועט ארויף לייגן דעם link דא אויכעט, דאכט זיך מיר ס'הייסט Dancing Deer Estate, מ'וועט ארויף לייגן א link מערצעשעם, און פאר די וואס ווילן אויף א שבת אמאל מיט די משפחה ארויסגיין, ס'האט פיר אדער פינף bedrooms מיט 16 אדער 15 פלעצער ווי מ'קען שלאפן, און. זייער געשמאק, האט אפאר דירות דארטן, האט אפאר, דאס בין איך געווען, איך בין שוין געווען אמאל אין אנדערע אויכעט, האט אפאר, קענסט זיך נאכפרעגן דארטן, האט אפאר, אז מ'וויל קומען מיט אפאר משפחות, טייטשט extended family איז אויך זייער גוט, ס'דא א גרויסע barn דארטן, ווי מ'קען זעצן שבתים, און איז דא א lake, ווי מ'קען זען די beavers, מאכן א זייער dam, און נאכדעם קען מען זען דארטן טשיקעלעך, און fireplaces מיט שוויצן מיט cold plunge וואס דו ווילסט נאר הערן געדענקן אלעס איז דא דארטן און ס'איז דא available פאר ווער ס'וויל קען דארטן אויב ס'איז available דארף מען טשעקן anyway ס'איז א היינטיגע שיעור איז גע sponsored זכותו און זכות זיין גרויסע חשוב'ע טאטן וואס איך האב אסאך געלערנט פון אים, און ער האט מיך פארציילט אסאך הערליכע שיינע מעשות, וואס מיר שוין נאך א געלעגנהייט וועל איך פארציילן ווייטער וועגן דעם. און שוין, לאמיר אריינגיין דא יעצט אין די 26 פסוקים, און מיר שוין מארגן רעדן וועגן רבי הערשל זידיטשויער, וועגן די יארצייט, און וועגן נאך זאכן וואס איך האב געוואלט discuss ן. איך האב באקומען אן א tremendous amount פון feedback פון די שיעור פון מיטוואך, וואס איך האב גערעדט דארטן וועגן די הייליגע קלויזענבורגער רב זכר צדיק לברכה, אפילו איך האב געהאט אפילו מענטשן וואס האבן געזאגט א יואלי זאל פארציילן פון יא ווער דען? דער רבי איז דאך געווען א אוהב א אוהב ישראל, נישט געווען קיין קיין וויאזוי מ'האט אים אראפגעלייגט אזוי ווי א שונא פון יעדן איינעם, פונקט פארקערט, ער האט ליב געהאט יעדן איינעם, און איך האב געהערט א זייער שיינע מעשה וויאזוי איינער וואס האט וואס האט געטשעפעט די קלויזענבורגער רב, און ער האט נעבעך מיטגעמאכט א געפערליכע צרה נאכדעם איז ער אריין צום רבי'ן זכרונו לברכה זאגן, כ'פארשטיי נישט פארוואס איך האב געליטן אזויפיל, כ'האב דאך כ'האב דאך זיך אזוי מוסר נפש געווען צו צו פארשעמען דעם קלויזענבורגער, און דער רבי זכרונו לברכה האט געגעבן א זאגט. דו ווייסט וואס מיינט מ'טשעפעט זיך מיט פייער? ווען מ'שפילט זיך מיט פייער ווערט מען אפגעבריט. אמת מ'מרבה זיין מיט אריכות אמאל אן אנדערעס מאל אביסל מער וועגן דעם. יעצט האט מען 26 פסוקים so מ'דארף גיין proportional. איך קען נישט פארציילן יעצט פאר א האלבע שעה און רעדן פאר צען און לערנען פאר צען מינוט. so לאמיר אריינגיין אין די 26 פסוקים. האסטו דארטן? קאפיטל כ' פסוק ה'. האלט מען אינמיטן די אידן דא, זיי האבן ליידער פארלוירן מרים הנביאה, וואס מיינט צו זאגן אז זיי האבן פארלוירן די זכות פון דעם באר, וואס דאס פלעגט זיי געבן וואסער, אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט אז די באר האט זיך אויסגעשפרייט אויף 13 נחלים, און יעדער האט געהאט פון דעם טרינקען, ס'איז געווען אזוי פאר פאר די גאנצע מדבר זענען געווען אזוי צוגעוואוינט שוין צו צו אלע גוטע זאכן וואס זיי האבן געהאט, אז זיי האבן שוין any time עס איז געגאנגען א טראפ wrong האבן זיי אנגעהויבן צו complain ען געפערליך. אזוי, דא האלט מען ווייטער ווי מען complain ט שוין ווייטער, וואס איז יעצט? ער פרעגט ולמה העליתנו ממצרים, פארוואס האט עטץ אונז ארויפגעברענגט, להביא אותנו אל המקום הרע הזה, אונז צו ברענגען צו אזא מין שלעכטן פלאץ, אזא מין state of badness, פארוואס? לא מקום זרע, מען קען נישט דא איינפלאנצן, ס'איז נישט קיין פלאץ ווי מען קען איינזייען דא, אונז האבן נישט קיין איינזייעכץ, וואס זאל מען אריינלייגן תאנה, אונז האבן נישט קיין פייגן, גפן און וויינשטאקן, ורימון און מילגרוים, און מים אין נישט, יעצט איז שוין נישטא קיין וואסער צו טרינקען אויך נישט. ויבא משה ואהרן מפני הקהל, און משה און אהרן זענען געקומען פון פארן פאלק וואס איז געווען דארטן אינעם חצר המשכן, אל פתח אוהל מועד, צו דעם עפענונג פונעם אוהל מועד, ויפלו על פניהם, זענען געפאלן אויף זייער פנים, וירא כבוד ה' עליהם, און עס האט זיך באוויזן די כבוד פונעם אייבערשטן צו זיי, וידבר ה' אל משה לאמר, און דער אייבערשטער האט געזאגט צו משה אזוי צו זאגן, קח, קח, דאס איז חק אויכעט, קח, נעם, את המטה, דעם שטעקן. וועלכע שטעקן רעדט מען דא? איז די מחלוקת אין די פוסקים און אין די מפרשים וועלכע שטעקן מ'רעדט דא, צו די שטעקן וואס מ'האט געשפאלטן דעם ים סוף, און אנדערע זאגן, די רשב"ם זאגט אז דאס איז די שטעקן וואס האט געבליט פון אהרן, והקהל את העדה אתה ואהרן, נעם צאם די געמיינדע, דו מיט אהרן אחיך דיין ברודער, ודיברתם אל הסלע, און רעד צו דעם שטיין, לעיניהם, אין front פון זייער אויגן, ונתן מים וואס האט געגעבן וואסער, והוצאת להם מים מן הסלע, און עס האט ארויסגעקומען וואסער ס'וועט ארויסציען פון זיי וואסער מן הסלע פונעם שטיין, והשקית, און עס קען אזוי אנטרינקען את העדה די געמיינדע ואת בעירם און זייער בהמות. די אייבערשטער האט געבעטן דווקא זאלסט רעדן, אזוי זאל עס ארויסקומען א קידוש השם אז ער רעדט, די אייבערשטער האט געזאגט רעד און ער רעדט און עס קומט ויקח משה את המטה מלפני ה' כאשר צוהו, און משה האט טאקע גענומען דעם שטעקן אזוי פונעם אייבערשטן אזוי ווי אזוי ווי טאקע דער מלפני השם ווייל דער שטעקן וואס מ'האט גערעדט פריער איז אייביג געליגן אין אוהל מועד, אזוי האט דער אייבערשטער געהייסן דעמאלטס מ'זאל אריין אין די מטה יפרח זאל מען אריינלייגן דארטן, און דא האט ער עס ארויסגענומען, אזוי ווייל דער אייבערשטער האט אים באפוילן, דער אייבערשטער האט אזוי געזאגט, ויקהלו, און זיי האבן געמאכט איינזאמלען, טו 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 טו, יעדער איינער, משה ואהרן, את הקהל די געמיינדע על פני הסלע אין front פון דעם שטיין, ויאמר להם, ויאמר להם, ער האט געזאגט פאר זיי, שמעו נא המורים, הערטס מיך צו די ווידערשפעניגע, המן הסלע הזה נוציא לכם מים, פון דעם דאזיגן פעלזנשטיין וועלן מיר ארויסציען פאר ענק וואסער? ווייל רש"י פארציילט אונז דא אז זיי האבן נישט דערקענט דעם שטיין, עס איז נישט געווען די זעלבע שטיין, ווייל דער ברונעם פון מרים האט זיך אפגעטון, און עס איז אוועקגעגאנגען צווישן די פעלזנשטיינער. די אידן האבן געזאגט צו משה און אהרן, וואו זוכט דעם שטיין? וואס איז א נפקא מינה וועלכע פעלזן שטיין וועט ארויסציען פון אונז וואסער? האט ער זיי געזאגט, ווידערשפעניג איז המורים, עטס פאלגטס נישט, און המורים אין לשון יוונים איז שוטים. המורים! אין אונגאריש אויכעט, המורים זענען המורים, געפערליכע המור. מורים את מוריהם. זיי זיי לערנען אויס זייער לערער, המן הסלע הזה, צו ווילט איר פון פון דעם ביי פעלזנשטיין שלא נצטווינו עליו וואס זיי האבן נישט באפוילן אויף אים נוציא לכם מים זיך ארויסנעמען וואסער. וירם משה את ידו, און משה האט אויפגעהויבן זיין האנט, ויך את הסלע, און ער האט געגעבן א האק אויפן שטיין, במטהו מיט זיין שטעקן, פעמיים, צוויי מאל, ווייל די ערשטע מאל איז ארויסגעקומען א טראפקעלע וואסער. האט ער געגעבן א צווייטע מאל, און דעמאלטס ויצאו מים רבים איז ארויסגעגאנגען אסאך וואסער, ותשת העדה, און מען האט געקענט אנטרינקען מיט דעם די געמיינדע בעירם און זייער פי, אויך די בהמות. ויאמר ה' אל משה ואל אהרן, און די אייבערשטער זאגט צו משה און צו אהרן, יען לא האמנתם בי, ווייל עטס האטס נישט געגלייבט אין מיך, להקדישני מיך צום הייליגן, לעיני כל בני, לעיני בני ישראל, פאר די אויגן פון די אידישע קינדער, עטס האט געקענט מאכן א גרויסן קידוש השם מיט דעם וואס עטס האט גערעדט, עס איז געגאנגען יעצט און געשלאגן, און במילא לכן, וועגן דעם, לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם, עטס וועטס נישט זיין, דאס וועטס אריינברענגען דעם דאזיגן פארזאמלונג צו די לאנד וואס איך האב געגעבן פאר ענק. המה מי מריבה, דאס זענען די קרידיגע וואסער אשר רבו, וואס האבן געקריגט בני ישראל די אידישע קינדער את ה' מיטן אייבערשטן ויקדש בם, און ער איז געהייליגט געווארן דורך זיי דורך די וואסער, מיטן שטארבן פון משה און אהרן, וישלח משה מלאכים, און משה האט געשיקט שלוחים מקדש פון קדש אל מלך אדום צום קעניג פון אדום, אז עס וואס? אז זאל זאגן אזוי, כה אמר אחיך ישראל, אזוי האט געזאגט דיין ברודער ישראל, פרעגט רשי וואס איז די ברודערליכקייט דא? נו, זאגן זיי מיר ברידערס, זענען מיר אלע אייניקלעך פון אברהם, און אונז ביידע ליגט די חוב עס צו באצאלן, וואס צו באצאלן? אז עס שטייט געווארן, עס שטייט ווייל פרעמדע וועלן זיין דיינע קינדער. כי כה אמר אחיך ישראל אתה ידעת, דו ווייסט את כל התלאה, די גאנצע פלאגעניש אשר מצאתנו וואס האט אונז געטראפן, וידעו אבותינו ממצרים, און אונזערע עלטערן זענען אראפגעגאנגען מצרים קיין מצרים ונשב במצרים, אונז האבן זיך אויפגעהאלטן אין מצרים ימים רבים אסאך יארן, וירעו לנו מצרים ולאבותינו, און זיי האבן אונז שלעכטס געטון די מצריים און צו אונזערע עלטערן. ונצעק, נאכאמאל, ונצעק, מ'האט געשריגן אל ה' צום אייבערשטן, וישמע קולנו, ער האט צוגעהערט אונזער קול, וישלח מלאך, און ער האט אונז געשיקט א מלאך, וואס הייסט מלאך? משה רבינו ווערט אנגערופן א מלאך דא, ויוציאנו ממצרים, ער האט אונז ארויסגעצויגן פון מצרים, והנה אנחנו בקדש, און יעצט זענען מיר דא אין קדש, עיר, די שטאט וואס איז קצה גבולך, ביים עק פון דיין גרעניץ, בעט איך דיך יעצט please אזוי, נעברה נא בארצך, let me go over, נעבור, over, let me over, let me pass over, לאמיר דא אריבערגיין, א איבער, איבערגיין, over גיין, אלע דאס איז די זעלבע נקודה פון די זעלבע ווארט, נעבור, נעברה נא בארצך, איך וויל אדורכגיין דא דורך דיין לאנד, דארף נאר די space די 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 flying rights, איך זאל נאר דורכגיין basically. און איך זאג מיר דאך שוין יעצט, לא נעבור, מיר וועלן נישט אריבערגיין בשדה אין א פעלד, ובכרם אין א וויינגארטן, מען גייט נישט חרוב מאכן, ולא נשתה מי באר, זאל מען נישט טרינקען וואסער פון אונזער ברונעם, נאר מען וועט קויפן ביי דיר, אזוי אז עס וועט זיין גוט פאר דיין economy, דרך המלך נלך. אויפן קעניגליכע וועג וועלן מיר גיין, לא נטה ימין ושמאל, זאל מען זיך נישט בייגן רעכטס אדער לינקס, עד אשר נעבור, מיר זאלן אריבערגיין גבולך דיין גרעניץ, וועסט נאך פארדינען פון דעם אויך. ויאמר אליו אדום, און אדום האט צוריק געענטפערט קאטאגאריש, לא תעבור, זאלסט נישט אריבערגיין, בי, דורך מיך, פן בחרב אצא לקראתך, האט אים גלייך גע threatened, אז דו וועסט אריבערגיין דא, וועל איך דיך ארויסגיין מיט מיין שווערד אקעגן דיך. אה, ויאמרו אליו בני ישראל, האבן די אידישע קינדער געזאגט צו אים, זיי האבן צוריקגעשיקט מיט די שלוחים, במסילה נעלה, אויף דעם אויסגעטרעטענעם וועג וועלן מיר ארויסגיין, ואם מימיך נשתה, און אויב דיינע וואסערן וועלן מיר טרינקען, אני ומקני, איך און מיינע פי, מיינע בהמות, ונתתי מכרם, וועל איך געבן זייער פארקויף פרייז רק, נאר איין דבר, איין זאך וועט דיר נישט שטערן, ברגלי מיט מיינע פיס, אעבורה וועל איך אריבערגיין. so במסילה נעלה זאגט מען אויף די הייליגע רבי אייזיק זידיטשויבער האט געהאט פיר קינדער, איינס צוויי דריי פינף קינדער, און פלעגט זאגן אז די פינף קינדער זענען מרומז אין די במסילה, ער פלעגט זאגן איך ארויפקומען במסילה מיט דעם, עס איז געווען בעריש, משה, סענדער, ליפא, און הערשל, מאכט sense, יא? ס'איז די היינטיגע יארצייט פון ר' הערשעלע זידיטשויבער. רבי צבי הירש בן רבי יצחק אייזיק. אינטערעסאנט, כ'האב נישט כ'האב קיינמאל נישט צוזאמגעשטעלט אז ס'איז די זעלבע פרשה פון, כ'האב געוואוסט אז במסילה נעלה אבער כ'האב נישט כ'האב נישט צוזאמגעשטעלט אז דאס איז די זעלבע טאג פון די יארצייט. okay, ויאמר לא תעבור, און ער האט געזאגט no, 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 זאלסט נישט אריבערגיין ויצא אדום לקראתו, און אדום איז ארויסגעגאנגען קעגן אים, קעגן ס'טייטש פאלק ישראל בעם כבד, מיט א שווערן פאלק פול מיט סאלדאטן, וביד חזקה, מיט א שטארקן האנט, וימאן אדום, אדום האט נישט געוואלט נתון את ישראל, צו געבן פאר די אידן עבור בגבולו מ'זאל אריבערגיין זיין גרעניץ, ויט ישראל מעליו, און פאלק ישראל האט זיך אוועקגענייגט פון נעבן אים. ויסעו מקדש, און זיי האבן געצויגן פון קדש, ויבואו בני ישראל כל העדה, און די אידישע קינדער די גאנצע געמיינדע איז אנגעקומען קיין ווי? הור ההר, קיין הור ההר. ויהי, okay, so דא קומט אריין די פרשה פון אהרן הכהן, וואס אונז ווייסט מען דאך אז אהרן הכהן איז מיטגעגאנגען די גאנצע צייט פון אנגעהויבן פון ווען מען האט אנגעהויבן פון משה רבינו, האט איז ער איז משה דער אייבערשטער האט געהייסן משה רבינו זאל גיין אויסלייזן, האט ער געבעטן נעם מיין ברודער אהרן, מיין גרויסער ברודער אהרן, און פון דארטן ווייטער איז די גאנצע צייט משה און אהרן אריין צוזאמען צו די פאלאץ פון אחשורוש, פון פון אחשורוש האב איך געוואלט זאגן, פון פרעה, און די צען מכות, און אריבערגעגאנגען די ים סוף, און די גאנצע גאנצע trip איז געווען אלעס משה און אהרן, און דא גייט קומען צו א שלוס די גאנצע story, און ס'איז געווען אזוי, ויסעו מקדש, זיי האבן געצויגן פון קדש ויבואו בני ישראל כל העדה הורה ההר, די גאנצע געמיינדע איז אנגעקומען הר ההר, ויאמר ה' אל משה ואל אהרן בהר ההר, און די אייבערשטער האט פאר משה און אהרן אין הר ההר על גבול ארץ אדום לאמר, אויפן גרעניץ פון די לאנד פון אדום אזוי צו זאגן, יאסף אהרן אל עמיו. אהרן וועט ווערן איינגעזאמלט דא צו זיין פאלק, דאס מיינט זאגן, ער גייט שטארבן, זיי באהעפטן מיט צדיקים זענען שוין אויף יענעם עולם. ער האט אים געזאגט basically, it's the end of days. כי לא יבא אל הארץ, ער גייט דאך נישט אנקומען צום לאנד אשר נתתי, וואס איך האב געגעבן לבני ישראל פאר אידישע קינדער. פארוואס? על אשר מריתם את פי למי מריבה, ווייל ער האט זיך ווידערשפעניגט מיין באפעל וועגן די מי מריבה, איך האב אים געהייסן רעדן און ער האט עס אים געשלאגן. איז ממילא קח את אהרן ואת אלעזר בנו, נעם אהרן און זיין זון אלעזר, והעלותם הורה ההר, און ברענג זיי ארויף דארטן אויף אויפן בארג אויפן הר ההר. והפשט את אהרן את בגדיו, און מאך אויסטון אהרן זיינע קליידער, והלבשתם און מאך זיי אנטון, את אלעזר בנו, זיין זון אלעזר, ס'טייטש בגדי כהונה רעדט מען דא, דו נעמסט אראפ דעם קרוין פון אים און לייגסט ארויף אויף יענעם, געסט איבער די מלוכה נאך בחייו צו ווייזן ווער ס'גייט איבערנעמען, ס'זאל נישט זיין קיין מחלוקת. ער גייט, נעם, געב עס איבער פאר אלעזר, את בגדיו זיינע קליידער, והלבשתם און מאך זיי אנטון, את אלעזר בנו זיין זון אלעזר ואהרן יאסף, און אהרן וועט ווערן דארט איינגעזאמלט, וואס טייטש צו זיין צוריק צו די עלטערן, ומת שם, און ער וועט דארט שטארבן. שוין, ויעש משה כאשר ציוה ה', און משה האט געטון אזוי ווי דער אייבערשטער האט באפוילן, ויעלו אל הר ההר, און איז ארויפגעגאנגען פון הר ההר לעיני כל העדה, אין front פון די גאנצע געמיינדע, יעדער איינער האט געזען וואס דא גייט פאר. ויפשט משה את אהרן, און משה און אהרן האבן אראפגענומען את בגדיו, זיינע קליידער, וילבש אותם את אלעזר בנו, און האט זיי אנגעטון אויף זיין זון אלעזר, וימת אהרן, און אהרן איז געשטארבן שם, דארטן, בראש ההר, אויפן שפיץ בארג, וירד משה ואלעזר מן ההר, און משה און אלעזר זענען אראפגעקומען פון בארג, אבער אהרן איז געבליבן אויבן. פארשטייט שוין, שטייט שוין דא אין רש"י די גאנצע וואס איז געווען דארטן, ס'איז געווען א מורא'דיגע דראמאטישע זאך, ווארט לאמיר קודם גיין צום נעקסטן פסוק, קודם את בגדיו, basically וואס איז געווען איז אזוי, עס זענען ארויפגעקומען דארטן, האט אמר לו, קוק אריין אין רש"י את בגדיו, את בגדי כהונה גדולה הלבשהו והפשיטם מעליו, זאגט אזוי, אמר לו, האט משה געזאגט צו אהרן, הכנס למערה, גיי אריין אין די מערה, ונכנס איז אריינגעגאנגען. ראה האט ער געזען דארטן, מיטה מוצעת, א אויסגעצויגענע בעט, ונר דלוק און א לעכט וואס איז געברענט. אמר לו האט משה געזאגט צו אהרן, עלה למיטה, גיי ארויף אויפן בעט, ועלה איז ארויפגעגאנגען. פשוט ידיך שפרייט אויס זיינע הענט, ופשט האט אויסגעשפרייט זיינע הענט, קמוץ פיך און מאך צו דיין מויל, וקמץ און האט צוגעמאכט, און ער איז געשטארבן. עצום עיניך, מאך צו דיינע אויגן. ועצם און ער האט עס צוגעמאכט, מיד חמל משה לאותה מיתה, משה האט געגליסט צו אזא שטארבן, אזא מין peaceful מיתת נשיקה, וזה שנאמר לו, דאס וואס ער גייט זאגן פאר משה, כאשר מת אהרן אחיך, אז אזוי ווי דיין ברודער אהרן איז געשטארבן און דו וועסט צושטארבן, מיתה שנתאוית לה, אזא שטארבן דו האסט געגליסט צו איר. און און משה און און ער האט אים נאך געגעבן, דארט שטייט פריער ויקח את אהרן, זאגט רש"י, בדברי נחומים, ער האט אים געזאגט, אשריך אז דו זעסט ווי דיין קרוין ווערט געגעבן געווארן פאר דיין זון, איך האב נישט זוכה געווען צו דעם און איך גיי נישט זוכה זיין צו דעם, ווייל משה רבינו האט נישט זוכה געווען צו זיינע קינדער זאלן איבערנעמען די רביסטווע, ס'איז געווארן געשיערט איבערגענומען, ביי אהרן איז געווען זיין זון אלעזר, so משה איז געווען אין א certain way, געווען האט ארויפגעקוקט זייער שטארק דאס. שטייט דא ויראו כל העדה כי גוע אהרן, די גאנצע, פסוק כ"ט, די גאנצע געמיינדע האט געזען כי גוע אהרן, אז אהרן איז אויסגעגאנגען און געשטארבן, וואס הייסט די גאנצע געמיינדע געזען? זאגט רש"י אז וואס איז געווען דארטן איז, משה און אלעזר זענען אראפ, די אידן האבן געזען משה און אלעזר קומען אראפ און אהרן קומט נישט אראפ, האבן זיי געפרעגט ווי איז אהרן? האבן זיי משה געזאגט אז ער איז געשטארבן, האבן זיי געזאגט קען דען זיין אז דער וואס האט זיך געשטעלט קעגן דעם מלאך המוות ווי עס שטייט ועצר את המגפה, ער האט אפגעשטעלט די מגפה, ער קען ווערן געוועלטיגט דורך דעם מלאך המוות? גלייך האט משה רבינו געבעטן רחמים פונעם אייבערשטן, און די מלאכי השרת האבן האבן געוויזן פאר די אידן וויאזוי אהרן ליגט אין א בעט, און ער קומט ארויס, די בעט איז ארויסגעקומען פון זיך אליינס פון די מערה, און יעדער האט געזען דארטן ווער עס ליגט דארטן, און אויך האט מען געוואלט זען אז אז דאס איז געשען, דאס איז real, און נישט מען זאל מיינען אז מען טאר האבן זיך גלייך א מחלוקה פון משה, א conspiracy theory אז משה האט עס געטון. וועגן דעם איז משה מיט אלעזר געווען דארטן צוזאמען, און די גאנצע ויבכו את אהרן שלשים יום, און מען באוויינט דעם אהרן דרייסיג טעג כל בית ישראל, זאגט רשי הוא האנשים די מענער, והנשים און די פרויען, די בעלי מענטשן וואס האבן זיך געקריגט איינער מיטן צווייטן, אלע האבן געבאוויינט, פארוואס? ווייל אהרן הכהן איז געווען איינער וואס איז געווען אוהב שלום ורודף שלום, ער איז ממש געגאנגען, ער האט געטון אלעס, הוא האנשים והנשים לפי שהיה אהרן רודף שלום, ומטיל אהבה בין בעלי מריבה ובין איש לאשתו, ער האט אלעס געטון כדי צו קענען מאכן שלום איינער מיטן צווייטן, ממילא יעדער איינער האט געפילט הכרת הטוב און מען האט אים באוויינט דארטן. זאגט די פסוק ווייטער א נייע קאפיטל, וישמע הכנעני מלך ערד יושב הנגב, און די פאלק די כנעני האבן געהערט, דאס הייסט די קעניג פון ערד האט געהערט אז משה אהרן איז געשטארבן, און ער האט געהערט אז די די ענני הכבוד איז נסתלק געווארן, יושב הנגב וואס וואוינט אין דרום זייט, וואס די אמת איז געווען זיי זענען געווען עמלקים, נאר די פסוק רופט זיי אן כנעני ווייל זיי האבן גערעדט די Canaanite שפראך. ווייל זיי האבן געוואלט פארנארן די אידן זאלן מיינען אז זיי זענען כנענים, און בעטן פון די אייבערשטער זאל זיי העלפן פון די כנענים, זיי זענען אבער עכט געווען אנגעטון ווי עמלקים, האבן די אידן געבעטן סתם את העם הזה, דעם פאלק. וישמע הכנעני מלך ערד יושב הנגב כי בא ישראל, אז די פאלק ישראל איז געקומען דרך האתרים, אויף די זעלבע וועג, די זעלבע מרגלים highway, ס'הייסט די זעלבע די זעלבע path וואס די מרגלים האבן גענומען, זיי האבן געזען אז זיי גייען דורך דעם, וילחם בישראל, און ער האט מלחמה געהאלטן מיטן פאלק ישראל, וישב ממנו, ער האט געפאנגען פון אים, שבי, א געפענגעניש. איין דינסט, ס'איז געווען איין, זאגט רשי, אינה אלא שפחה אחת, וישב ממנו שבי. און מען ענדיגט מיט דעם די ליל שישי, ברוך השם לעולם לעולם, אמן ואמן.